ဒါနာဒောနေနှထောင်းငါးရာငါးဆယ်နှစ်ခုနှင့်ဟောစာတဂရေထောင်းသုံးရာခုနှစ်ဆယ်ပြည့်နှစ်တကောလဝိကျော်တည့်ရေနေပြီးတော့ဥပါဒတန်တိစီတော်မြတ်ကြီးရွှေထီတော်တင်အောင်မြင်ခြင်းအထိမ်းမှဖြစ်ဖြစ်ဆင်းခြင်းပြုလို့အပ်သည့်ညာဥယံဓမ္မသဘင်အခန်းနာဝေဟောကြားအပ်သောနှလုံးသားဤငြိမ်အေးမှုတရားဒေသနာတော်ဒီကနေ့ညဓမ္မသဘင်အခန်းနာကိုရွှေဖုံးတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဖရာဤမဟာကရုဏာကိုအာရုံပ
cho nam mô Mahagarunikata Tata Yo na cho viniya miyasa tadawa i Chanda si pa lula daunda kumbhau khadaji Na cha minya chen shendo miya phyadi Kapa godi hi bi grigava yi dwe tin cha dupse no le Abhe miya yi dwe tai cha phobya jinga maswa nai mado Kalan li atin chi tini gava si cha ro kalapat lo Loga hitaya tata loga i ajo si pa loga Adido gara ni osa ata chile inga Mita chi ma dami ta nin tata zani sanyanyi hu Chedi ta vwe ngadwe asu anong kaya no amuro go Kronto Phayabji Yanyi Tanjyo Ko Atho Do Muyadi Pshivi Kheeran Lachi Nyalo Ata Saung Naya Nalo Sewaan Guru Ipe Manyendo Kadobawa Dana Chikpamya Swayauta Mugaya Shalibi Mahagaruni Katata Dawa Mya Yenweta Gedu Tana Chikhen Mahagaru Nashim Chito Mudo Dada na dada viniya miya swa tatwa i Chan na si pa lula daunda gombao khata vye Na tha viniya tu shino miya phya a Namo yudhi pyaun pyo mangu leo vye Kiro yu ju shikho jindi Atu bewe du sinzi madwi pshipazwi dadi Nalunga i nyin ejin Nyin ejin sura Nyaswa shire Upata Tandi lo kwero chitare Siriro miyajiye kwero ye deve ma Upata sura chayao pshipola de Pi aniye miya Tandi nyinjan si naide Swantaku shire miya swapya lo Pshipo chayao la dade Pi su kasu Aniye zuri ka Lumyao piro Bia Andereri Gu Nyin Dwasi Naile Buddha Miyaswaha Tadwari Poma Chayao Si Dade Chayao La Dade Bia Andereri Gu Nyin Si Yom Yamaka Nalungaye Nyin Imu Gule Biswan Naimare Tajamu Buddha Miyaswaha Tegeku Upada Tandi ดูนะญาติมาตัตวะอะญาโตยะตันนะมาผิดปอลานัยเนี่ยภิกษุอันเนรีโกญิ้งสิไหนเนี่ยณะลุงตาเยญิ้งเอหมุหาญิ้งเอหมุเเละมาเวอมมเยสงอกาลสงไขมาสงญิ้งเอหมุผิดเดจาตุวิเปงกะตุฏฐัมมาพุทธะเยสวาก็
tan di me wa to te khe ya dhamma go lu la de pogo dai pogo dai nyin cha aung chin chan chu ko a thau ya me tan di so de sagalon ga nyin chan mu thu nyin chan mu de ma a sin a myin song phit de nyin chan mu ha na long da ye nyin chan mu na long da ye nyin ei mu di a sin a myin song me ဘုရားမြတ်စွာသာသနာတော်မှာအစဉ်အမြင်ဆုံးဖြစ်တဲ့တရားဓမ္မဟာအရတ္တမဲ့နဲ့အရတ္တဖို့ဖြစ်ပါတယ်အရတ္တဖလပရိယောသနံသာသနံသာသနာတော်မြတ်ကြီးရဲ့ပန်းတိုင်ဟာကိလေသာခတ်သိမ်းတို့ရဲ့ချုပ်ငိမ့်စေနိုင်တဲ့ကိလေသာခတ်သိမ်းကိုချုပ်ငိမ့်အောင်လုပ်နိုင်တဲ့အရတ္တဖို့ဟာအဆုံးသက်ပန်းတိုင်ဖြစ်တယ်လို့အဲ့ဒီကိလေသာအကူတွေငြိမ့်စေတတ်တဲ့အရတ္တဖို့ဆိုတဲ့တရားကိုဘုရားမြတ်စွာကအဋ္ဌသပတ္တိံခရယတတန်တိံလို့ကုမာရီပညာအခန်းမှာဟောကြားထားတာရှိတယ်အဋ္ဌသပတ္တိဆိုတာတကယ်ကြီးပွားတိုးတက်မှုဆိုတဲ့အကျိုးကိုရရှိမှုဆိုတာဘာလဲလို့ဆိုရင်ခရယတတန်တိနှလုံးသားရဲ့ငြိမ်းအေးမှုပဲဖြစ်တယ်အရတ္ထုတရားဒီနှလုံးသားရဲ့ငြိမ်းအေးမှုကိုအစင်ထာဝရပေးတတ်တဲ့တရားဖြစ်လို့အလုံးအစင်မြင့်တဲ့တရားလို့ဘုရားမြတ်စွာရဲ့သာသနာတော်မှာအစင်မြင့်ဆုံးတရားဟာအရတ္ထုပဲအေးတန်တိလို့ဆိုတဲ့ငြိမ်းအေးမှုတွေဟာလောကမှာအများလူတွေသိနေကြတဲ့ငြိမ်းအေးမှုတွေအမျိုးမျိုးရှိလေတယ်ဆိုပါစို့လောကမှာလူရဲ့လူဖြစ်လာလို့လူပေါင်းလူပွားမှာနေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပြဿနာလို့ဆိုတာဖြေရှင်းစရာကိစ္စမျိုးဟာပေါ်လာတတ်ပါတယ်စည်းပွားရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပြဿနာလူမှုရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပြဿနာစသဖြင့်ပြဿနာအမျိုးစုထိုပြဿနာမျိုးစုကိုဖြေရှင်းဆုံးဖြတ်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းပြဿနာတွေဟာပြင်းငိမ့်သွားပြီလို့ဒီလိုပြောကြတယ်အဲ့ဒီပြဿနာတွေပြင်းငိမ့်သွားတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာလဲဟောဒီတန်တိဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ပဲသုံးနေရှိတယ်ပေါ့ပြဿနာတွေငိမ့်သွားပြီနောက်တစ်ခုကတော့လူလောကမှာမချင်မဖဲနဲ့သဘာဝဘေးရန်အန္တရာယ်တွေဆိုတာကြာရောက်ဖြစ်ပေါ်လာတတ်တယ်။အဲဒီကြာရောက်ဖြစ်ပေါ်လာတတ်တဲ့ဘေးအန္တရာယ်တွေကလွန်မြောက်ပြီးဘေးအန္တရာယ်တွေပြီးဆုံးသွားလို့ရှိရင်လည်းပဲဘေးအန္တရာယ်တွေကငြိမ်းအေးသွားပြီလို့ဒီလိုပြောကြတယ်။နောက်တစ်ခုကတော့လောကကြီးကိုလောင်မြိုက်တတ်တဲ့သဘာဝမီးတွေမိဘအန္တရာယ်တွေထိုမိဘအန္တရာယ်တွေကနေလွတ်မြောက်ပြီးတော့လောကကြီးကိုလောင်မြိုက်တတ်တဲ့မီးတွေငြိမ့်သွားလို့ရှင်လည်းပဲငြိမ့်အေးတယ်လို့ဒီလိုပဲပြောကြအဲ့ဒီငြိမ့်အေးမှုအလုံးဒီတခဏတာမျှငြိမ့်အေးမှုတွေသာဖြစ်တယ်ဆိုပါစို့ပြဿနာတစ်ခုငြိမ့်သွားတယ်ဆိုတာလက်ရှိကြုံရတဲ့ပြဿနာလေးတစ်ခုပဲငြိမ့်သေးတယ်။နောက်ထပ်ပြဿနာဆိုတာရှိနိုင်သေးတယ်လို့အတိအပ္ပယ်ရတယ်ပေါ့။မိငြိမ့်သွားတယ်ဆိုတဲ့နေရာမှာလည်းပဲလောလောဆယ်လောင်းနေတဲ့မိကိုငြိမ့်လိုက်လို့ငြိမ့်သွားတယ်လို့သာပြောရတယ်။နောက်ထပ်လောင်နိုင်တဲ့မိဆိုတာလည်းရှိနိုင်သေးတယ်။ဒါကြောင့်မို့သာဝရငြိမ့်တဲ့အငြိမ့်မဖြစ်သေးဘူးတဲ့။လူလောကမှာမထင်မှားဘဲနဲ့ကြာရောက်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သဘာဝအန္တရာယ်ဆိုးကြီးတွေကရှမယံခါကြုံတွေ့ရတတ်တယ်။အဲ့လိုကြုံတွေ့ရတတ်တဲ့ဘေးဆိုးအန္တရာယ်ကြီးတွေဟာဖြစ်ပေါ်လာပြီးနောက်ငြိမ်းအေးသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းလောကမှာလူတွေကငြိမ်းအေးတယ်လို့ပြောကြတယ်။အဲ့ဒီငြိမ်းအေးမှုဟာလည်းနောက်ထပ်ဘယ်တော့မှမလာဘူးဆိုတဲ့ငြိမ်းအေးမှုမျိုးမဟုတ်သေးဘူးတဲ့။အဲ့ဒါကြောင့်မို့ခိုင်မာတဲ့ငြိမ်းအေးမှုမျိုးမဖြစ်သေးဘူးတဲ့တကယ်ခိုင်မာတဲ့ငြိမ်းအေးမှုများကတော့နှလုံးသားရဲ့
nhảy êm mù gà mà được cái khai mà đấy nhảy êm mù được thì được kêu ạ. Ở đây có gì nhớ bị được cố làm như sao ạ? Tàn trí mê hoa tố tích khí ạ. Thì ở đây mà có chú xa át hậu đẹp bố cụ hà. Nó lâu nay nhảy êm mù gà ưu đi bị được trên trang chú cụ át hậu bà. Nó cả Phật Hoa Khánh Yêu sau lãnh này để phục vụ đi. Ở biên bác cả Phú Lão Sĩ Đất Đệ ở nhà thì nhảy đoà ra của nhảy này lượt tâm mặt hạ đồ lê bê. Như mì đôi dễ dàng đến nà lâu nè mà xì nè đệ. Nó bà sổ đệ ở bù mì đi, đó bà sổ đệ ở bù mì đi. Ở mặt đế á gồm bà tí vị ở đoà cháu. Mà mà yên yên bí lô chân nhọng phí bó là đẹp mô hạ sô đẹp phí bó là dì đẹp mô hạ sô đẹp bú mì đi. Eri mì đi gà yên nè mà xì nì đi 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 à. Thà vò ra nhìn đẹp sô ra mà yà nè mà ưu đẹp. Thu lô bà rô nà mô hạ sô đẹp. Khi đi ta bú mì đi nhìn tòa đẹp chê mà đà lên. Thì kê gò nhìn nhẹ mù sô ra yà nè nè. Ấy là cô dì sư bì rò mẹ sò bì rò mẹ kinh cổ rò mẹ gà. Á thà tà bà tê hà rè yà tà tàn tê. Á thà tà bà tê mì mì ả lù xì ả tê ả chù gù yà xì jen lù sò yà rè. Hà rè yà tà tàn tê nà lông tà yè nhé ế mù gò. Nó gà mà mẹ mẹ thà rè. Á yà tà khù hà á thà khù lù jè nè chù tà khù. Eri kulu jene chú đức hù yá rè sù rà bà bió rà rò. Hà rè yá tà tàn tì sì nà lâu yé nhé ế mù bú bió rà. Nà lâu nà yé nhé ế mù hà. Thì nghe khai mẹ bì thà vò rà nhé nè nhé nà kù bí rà. Đáp xin, nà lâu nà yé nhé ế mù lù sù rè thà vò rà nhé nà kù giá ông phải lưu lâu ạ mà lê. Hà biên mạng mà châu nhá đệ Phật tà nà rì. Hà biên mạng mà châu nhá đệ An lì ế rì. Ê rì Phật tà nà rì An lì ế rì. Nhìn ế vô ạ lê. Tu nì lăn nè tu nhìn ế lô yá. Nhìn ế sinh lô yá. Ô ra mẹ sọ hò thà rè thê mẹ. Đi kê ra nà lô khó rè sao yếp huê. Nhìn ế phì xin bì yà mẹ bia tà nà rì yà. Tà mù khá vì nè yà. Sâu nhì tuy sâu mì rò phì xin nè phì xin nì miu. Ê đà lô phì xin nì miu rì nè bia tà nà rì hà nhìn tòa nài nè rì. Họ rì nà lâu nà yè nhìn ế mù sù rè nhìn tà kù rò bà nè lô à mù lì. Nhà sò bì yà tà kèng kù rò mẹ gà. Mì xì mà bà tì bà rà lù khò rè mè gìn xì bà. À chèn dì à gù hò chà sò mà rè khà mà. Xì hù sò hò chà rò mù gè rè tà mè sà chà bà lì rò mà rè mè. Sakhu karani nyana karani upadamaya abhinyaya tamodaya nivanaya tamodati. Mì xì mà bà tì bà rà sò rè à chèn dì upadamaya. Nà lâu nà nhìn ế dì vô ạ đẹp chế đề lụt tù lù hò thà. Vô ra nhớ xoá yế tì hà rà mạ yạ. Đi kê thà vô ra ạ nhìn trà xìm nhìn dâu ạ nhìn trà lù sù rè. Nà lâu nà yế nhìn ế mù vô. Xá xì chèn lù xì yên. Mì mì yế tà nà mà mẹ kinh xì bà ạ chèn dì hà gù thù đào nhà yà mạp xì bà. Mẹ kinh xì bà ạ chèn dì hà gù mẹ chèn mẹ nè. Nà lâu nà yè nhìn ế mù sù rà gù mẹ yà nài mà vù rè. Nà lâu nà yè nhìn ế mù sù rà lè tà chà mò vù. Kì lì tà sù rè bù rì à lông nhìn tà nài nè rà đà mẹ rà tà phô sù rè xìm nhìn nè tà yà bà bè. Hè rì xìm nhìn nè tà yà gù yà xì gù yà dù rè chì gà ngà nì sà bì rò. Hò yì rù tà rù yì chìn chàn chù gù à thâu chà yà mà bà à.
အဲ့ဒီအခြေခံကစပြီးတော့ကျင့်ကြံကြိုးကိုအထောက်မှတ်တာနဲ့စိတ်နှလုံးကိုပူပန်စေတတ်တဲ့ခိရိတာဆိုတဲ့အပူမီးတွေကနေခင်းငိမ့်ပြီးတော့သာဝရအငိမ့်ဓာတ်ကိုရရှိမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ထိုးထိုးဒီသနာမှာဟောသည်မြတ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဥတီချက်တွေဟာနှလုံးသားရဲ့ငြိမ့်အေမှုကိုဖြစ်ပေါ်စေဖို့ဥတီထားတာလေကြည့်ပဲ။ အဲ့တော့နှလုံးသားရဲ့အပူဆိုတာဘာတွေလဲနှလုံးသားကိုငြိမ်အေးစေရမယ်ဆိုတော့နှလုံးသားရဲ့အပူတွေမိမိတို့တဏ္ဍာမှာရှိသလားမရှိဘူးလားစမ်းစစ်ကြည့်ဖို့လိုအပ်တယ်အပူရှိသလားမရှိဘူးလားလို့မသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်တဏ္ဍာမှာရှိနေတဲ့အပူကိုငြိမ့်တတ်ဖို့စူးစမ်းမိမှာမဟုတ်ဘူးလူတိုင်းလူတိုင်းမှာ ဘုရားမြတ်စွာရဲ့တရားဓမ္မနဲ့ထိတွေ့တဲ့အချိန်မှာငြိမ်အေးမှုကိုရကြတယ်ထိတွေ့မှုမရှိတဲ့အခါမှာနှလုံးသားရဲ့အပူဆိုတာကြုံတွေ့ရတတ်တယ်အဲ့ဒီနှလုံးသားရဲ့အပူတွေဆိုတာအဓိကအဖြစ်ပြောရမယ်ဆိုရင်တောကနဲ့ပရိဒေဝပူမှန်းသိတဲ့အပူတွေပေါ့ မသိတဲ့အပူတွေကဘာလို့ဆိုရင်လောဘတို့မောဟတို့အေးတောကဖြစ်လာပြီဆိုရင်လူတွေကနှလုံးသားရဲ့ပူပန်မှုကိုတတိထားမိလာကြတယ်ပရိဒေဝဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်လည်းနှလုံးသားရဲ့ပူပန်မှုကိုတတိထားမိလာကြတယ်သို့သောထိုတောကကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့ လောဘတို့ဒေါသတို့မောဟတို့ဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာတော့နှလုံးသားပူတယ်လို့မထင်ဘူးတဲ့ပူတယ်လို့မထင်သည့်အတွက်ကြောင့်လောဘကိုလည်းယဉ်တဲ့နှလုံးထဲမှာမွေးမြူထားတယ်ဒေါသကိုလည်းယဉ်တဲ့နှလုံးထဲမှာမွေးမြူထားတယ်အမှန်မသိတဲ့မောဟဆိုတာကိုလည်းယဉ်တဲ့နှလုံးထဲမှာထားတယ်တခြားကိလေသာလို့ဆိုတဲ့စိတ်ကိုပူပန်စေတတ်တဲ့သဘာဝတရားတွေကိုလည်းယဉ်ထဲမှာလက်ခံထားတယ် လက်ခံထားတယ်ဆိုတာဟာအတိတ်ပဲအရာပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့ကိလေသာတွေကိုပယ်ဖို့မကြိုးစားဘူးဆိုရင်လက်ခံထားတဲ့အတိတ်ပဲပါပဲလောဘနဲ့တွေးတယ်ဒေါသနဲ့တွေးတယ်မောဟနဲ့တွေးတယ်အဲ့ဒီအတွေးတွေနဲ့ပဲပြောနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကိလေသာတွေ ရှင်တဲ့နှလုံးထဲကိုပူလောင်စေတတ်တဲ့ကိလေသာတွေကိုလက်ခံထားတယ်လို့ပြောရမှာပါ။တောကကိုလက်ခံထားတယ်လို့ပြောရမှာပါ။ပရိဒေဝတွေကိုလက်ခံထားတယ်လို့ပြောရမှာပါပဲ။အဲ့ဒါတွေကိုမဖယ်ရှားနိုင်သေးသမျှကာလပတ်လုံးလူတွေမှာငြိမ်အေးတဲ့နှလုံးသားကိုရရှိမှာမဟုတ်ဘူးတဲ့။ပူပန်းနေရတဲ့နှလုံးသားနဲ့ပဲနေကြရမှာဖြစ်ပါတယ်။ အလုံးတိကြတဲ့အတိုင်းဘုရားမြတ်စွာလက်ထက်တော်ခါကာလာတုန်းကခိတာဂောရမီဆိုတာရှိတာပဲခိတာဂောရမီဆိုတဲ့အမျိုးသမီးဟာဆင်းရဲတဲ့ဘဝကနေပြီးတော့ချမ်းသာကြွယ်ဝတဲ့တထေးသားနဲ့အိမ်အောင်ကြတာဂလီတူမွေးလာတဲ့အခါအိန္ဒိယနိုင်ငံရဲ့ထုံးတမ်းဆင်လာရ သာသမီထွန်းကားတဲ့သာထွန်းကားတဲ့အမျိုးသမီးဟာဘဝလုံခြုံရေးအတွက်စိတ်ချရတယ်။တားယောက်ျားမထွန်းကားဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအမျိုးသမီးရဲ့ဘဝလုံခြုံရေးဟာစိတ်မချရဘူး။ခိတာဂေါရမီကဆင်းရဲတဲ့အမျိုးသမီးဘဝကနေပြီးချမ်းသာကြွယ်ဝသူနဲ့အိမ်အောင်ကြလို့တားကလေးတယောက်ထွန်းကားလာတယ်။ဘလို့ဝမ်းသာမယ်ဆိုတာစဉ်းစားကြည့်ပေါ့။သူတို့ရဲ့ ဒီလေးထုံးတန်းဆင်လာရ။တားယောက်ျားလေးထုံးကားလာပြီဆိုရင်ဒီတားယောက်ျားလေးကိုအမိပြုတ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ဘဝဟာတည်ငြိမ်မှုကိုရရှိနိုင်တယ်။သိက္ခာအာကိုထားတယ်။အဲ့ဒီတားလေးကိုသိက္ခာအာကိုနေတဲ့အချိန်မှာရုတ်တရက်ဒီတားလေးကမကြမ်းမမှာဖြစ်ပြီးတော့ဆုံးသွားတယ်။အာကိုရမဲ့ယူချုံးမရဖြစ်သွား။ သူ့ရဲ့ဘဝကိုခံစားနားလည်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှင်ဘလို့ယူချုံးမရဖြစ်မလဲ။ဒါကြောင့်မို့လို့
ตากะลีเตซ้องตัวได้สรเอาไม่ยุ่งไหนหรอกทีเดียวสุดะอธิเบกโกน้ำมันแลไหนหรอกตุตาลีเปลี่ยนเส้นอ๋องคู่สิทธิ์ต้องกะจอกยุตุเตโบวามิ้วที่อ๋องยောက်ชิงตัวโหระเมษวากะอุเปตมีเนี่ยโลกมาไอ้ใดไอ้ใด ดูได้ดูได้มีตาสุได้มีตาสุได้มาทีนี้เตซ้อมุสรว่าจ่มยัดแต่สรว่าตะบ้อป่องน้าแลอ๋องลูกตากะลีโหเสกุปี้โบลาพี่တော့ต้องสรได้ขีตากอรมีอามุ่งญินซีโกยาอ๋องชาโบเม่งจ้าได้ไอ้มุ่งญินซีก็ดูมา มีดาสุเรซีမျိုးเเละมาไม่ตีบู้เเละไอ้งาဖြည့်ရမယ်တို့အဲ့ဒါလို့မိတ်ရှိလိုက်တော့ခိတာဂေါရမီဟာတအိမ်တက်တအိမ်စဲတာကလေးအသက်ရှည်ရဲ့အတွက်မုံညင်းစိလိုက်ရှာတယ်အိမ်တိုင်းအိမ်တိုင်းမှာလိုက်ရှာတော်လည်းပဲအိမ်တိုင်းအိမ်တိုင်းမှာမိသားစုဟာမတည်ဘူးတဲ့အရင်လို့မရှိတော့မှ ลุยะตบาวะโหตูน้าแลพี่รอตูต้อกะโหชั่วชะนายเดอ๋อนะลงตาเยอะปูหานัมเบ็ดนาแลหมู่อ่ะอเยจีซုံးเมเอรี่น้าแลหมู่โหตัมมาดิฐิโหขอได้มาเด right understanding ตบาวะโหน้าแลตัวดาจังหมู่เมษวะพะยาทิกิงกรอเมยะกะ ဒီနားလည်းအောင်စဉ္ဉ္စဉ္စားမှုရှိရမယ်တဲ့တောကဟုဖြစ်ပြောဖို့အတွက်သဗ္ဗေဟိမေပိယေဟိမနာပေဟိနာနာဘာဝဝိနာဘာဝဩဝိတာမိအမြဲတမ်းတွေးပြရဘဝရဲ့အရေးကိုအမြဲတမ်းစဉ္စားထားရမယ်စဉ္စားထားရမယ်ဘဝအရေးတစ်ခုကပါတော့ဆိုရင်ဒီတနေ့ကျတော့ချစ်ခင်မြတ်လို့တဲ့ အရာဝတ္ထုတွေချစ်ခင်မြတ်လို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ခွဲရမယ်ဆိုတဲ့သဘောဒီစဉ်းစားမှုလေးဟာတကယ်ပြောမယ်ဆိုရင်ဟိုအနောက်တိုင်းကလူတွေကစိုက်ကိုသရပစ်ဆိုတာတွေတဲ့စိုက်ကိုသရပီတဲ့ဒီဘုရားမြတ်စွာဟောကြားတဲ့တရားဓမ္မရဲ့စိုက်ကိုသရပီကပို့ပြီးတော့ကောင်း တဘာဝအမှန်နဲ့လိစအောင်ဆင်ញင်တွေးတော့တဲ့အောင်မြတ်စွာဘုရားကဆင်ញင်ဖို့နီလံပေးထားတာအေးတနေ့ကြလို့ရှိရင်လူတိုင်းလူတိုင်းဟာချစ်ခင်မြတ်လို့တဲ့အရာဝတ္ထုတွေချစ်ခင်မြတ်လို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ခွဲသွားရမယ်ဆိုတဲ့အတွေးလေးကိုကြိုတင်တွေးထားပါတဲ့အလေးနဲ့စဉ်းစားထားပါအဲ့ဒါလို့အလေးနဲ့တွေးတော့စဉ်းစားထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တကယ်ကိုလက်တွေ့ခွဲရတဲ့အချိန်ကြတော့ တောကဆိုတဲ့ယင်ထဲကအပူကိုလျှော့ချနိုင်ပါတယ်ဒါကနီလန်တစ်ခုပါ right understanding နဲ့လျှော့ချတာတဘာဝကိုတကယ်သိပြီးတော့မှန်မှန်ကန်ကန်နားလည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဟာထိုတဘာဝတရားကြီးရဲ့မလွန်ဆန်နိုင်တဲ့အခြေအနေကိုဆင်ញင်သုံးသပ်ခြင်းဖြင့်လဲတောကကိုလျှော့ချလို့ရတယ်တဲ့ နောက်တစ်ခုကမြတ်စွာဘုရားကရှင်းရှင်းလေးဟောထားတာရှိတယ်။ပမာလူမျိုးတွေလည်းစဉ်းစားလေးရှိပါတယ်။ပမာလူမျိုးတွေနှုတ်ထဲမှာလည်းပြောလို့ရှိတယ်။ဒါလည်းလို့ဆိုရင်ဘာတတ်နိုင်မှာလဲဆိုတဲ့စကား။ဒါလည်းတောကလျှော့ချတဲ့စကားတစ်ခုပဲ။မြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ပါဠိတော်မှာတံကုတ္တထလဘ တန်ကုတ္တထလဘဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာတတ်နိုင်မှာလဲဆိုတာနဲ့တူတူပဲ။ဘာမှလို့စရာအကြောင်းမရှိဘူး။တဘာဝကိုကမမြဲလို့ပြောင်းလဲနေတတ်တဲ့အရာကြီးငါဘာတတ်နိုင်အောင်မှာလဲ။ဒါကဘဝကိုလက်မြောက်အရှုံးပေးတဲ့နီးစနစ်မဟုတ်ဘူး။မတတ်နိုင်ဘူးဆိုတာမတတ်နိုင်လို့မတတ်နိုင်တာကိုသိတာဟာအမှန်သိတာခေါ်တယ်။ မတတ်နိုင်တာကြီးကိုတတ်နိုင်တယ်လို့ထင်နေလို့ရှင် right understanding မဟုတ်ဘူး wrong understanding ဖြစ်နေတယ်။
Cái đó cho một lượng nhớ sợ bây giờ cả. Bây giờ khá tính của mà mang càng ngàm nhìn bộ tí ý chí bà đề. Mà nhìn bị xô lưu sĩ. Dân đề gà phù lâu mù đề gù xô chá lưu giá bà đề. Thế thì ngã đề gà nà áp dân. Dân đề mà phù lâu mù đề, xô yê mù đề, tò kà đề gù xô chá lưu giá đề. Thế lưu hòa. Đã ní lăng sân đề, ní sân đề tà khu bè bó. Có nà gà, kí tà gò rà mì nè, ấm mà nhìn ảo nhá sọ phía lâu bì lại đà lì. Nó gà mà mà tì rà lù sù rà, mà xì vù sù rà nà lè ảo nô bì đà. Ê rà nà lè tò rà nè tà bì nè, ồ, mà tà lì mà tì rà mà hù vù. Á lùn tà nì hà, tì sò mè bù gù rì jì bà lạ. Tì chín sù rà lù yà tà bà và tì yà tà khu bè lù. Sinh ra thật là đề, ấm mà nhìn thật là đề. Mà nhìn thật là đi đưa cho. Số yên chinh chóng chá chinh phù bà nhìn sổ đề. Nà lâu nà yê phù rì hà yô chá tòa bà rì. Đã phì sinh đi đi tì khô bè. Pyo mê sổ yên đà psychotherapy bè. Hồ đà nhớ sọ bì thà rì psychotherapy. Mà anh đây nà lê phù hà. Mà mang càng ngàn sinh ra thật mù. Nhà sở thị ác bảo hóa ở dưới nơi bà thầy bí đồ tùy đồ sinh nhé em ạ chất đi phí thả nạ. Em mẹ trang mạ phí sân nê bà chất đề bó chú chóng xì lì ô mù xì đề. Chị lô gà mà sinh ra thay em ạ chất đi gà. Bảo hóa đặc khu yá là đầy bố cổ đầy hà. Khó đi dưới nơi gà tố cả rộ. Mà mà nà rộ thả rì gù xó chăn này mô đề. Tuy bìa mẹ, tuy dìa đi gặp bà râu dưới. Sera dà mô mì, sera anà tì tò. Ngà hà ủ dìn dà bò xì nì đế. Ủ dìn dà bò gò ngà chò nò tò lù mẹ yà vù. Đò kà yè dà bò vát khù, sinh giá rà. Ngà hà ủ dìn dà bò xì đế. Ủ dìn dà bò gò ngà chò lù mẹ yà vù. Thì lưu mà mang càng ngàn tùy ra, mà mang càng ngàn tùy ra, tà mà tình cấp bạc. Mà mang càng ngàn tùy lưu, mà mang càng ngàn nà lệ đoà ra, tà mà đề thị bế. Ở đây lưu tùy lại lưu xin, bạp chế lệ lưu xô lưu xin yên. Lưu xô ra, mà mà nà xô ra xì rè. Mà mà nà xô ra, phê lưu mà mà nà rì tết đà tà lệ lưu xô yên. Nếu biểu nì đẹp bố gồ đi áo, ngay về đủ đi áo mà, ngay về đủ đi mà phít đàn đề mà mà nà sở ra xì đề. Giúp bình nà mà trả lộ khỏi. Ngay về mù yếu biểu, nếu biểu mù gồ chóng biểu bì đó, mà mà nà rì đẹp đề mà yết đẹp bó. Ê rì mà yếm mù hà. Sở ra đà mô mì sở ra nà đi đô lụt. Ô dân đồ bó xí đề, ô dân đồ bó gồ ngà mà nó mèo nảy mù lù. Mà mang càng ngàn tùy lại, sinh ra lại thả nè đập dạy nè. Khóng thọng mà là nảy nô vù yó chá tòa rè, lù tì lù bó. Bà bí lù rù, ấm mà nhìn lại lù. Ấm mà nhìn lại bí lù sù lù xì. Ấm mà gồ mà sinh ra rò vù lì, mà nà gồ mìn tòa vì. Thôi tù vè, bà đi thà mò mì, bà đi anà tì tò. Ngā mā pśā nā rātte, nā rātte dhvā shīde, nā rātte dhvā gu, ngā mā chālō nāy mūlu. Mā pyaṁ sīnyin sīnzā pīcē āpśe, chāṁ mā re lū sūre, chāṁ mā mūpo mā lūrī gā mandat lā rātte, eri tāt lā re mā ngū tīlu sīnzā jēmśe pēśā chūnei nū yāre, tāpyo. Nau de khā, mà ra nà tà mò mì, mà ra nà nà dì đò. Nà mà tì chín tù bò xì rè. Tì chín tì à gù ngà bè lù nì nè mà. Chò lò lù mè yà vù lù. Mà bè tùy tò sè nhìn bì à mè. Ê lù sè nhìn bì chín bì bè lù chù rì yà nà nà sò yên. Sì vì tà mà rà lù khò rè. Nà mà tì vù tà xì nè lù. Gù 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 tì nhò bì đò. Mà hậu thà lâu đặt đẹp,
มามานาမျိုးကိုယ်တဏ္ဏမှာမရှိအောင်ရှော့ချပေးနိုင်တဲ့ဩယင်တွေကအပူတွေကိုရှော့ချပေးတဲ့နိစနစ်တွေပဲဒါစိုက်ကိုသရပီလို့ပြောလို့ရတယ်ဟောနောက်တစ်ခုကခုနကပြောခဲ့တဲ့တပ်ပိညိမိပြီးဟိမနာပေဟိနာနာဘာဝဝိနာဘာဝမိမိညာနိုးတဲ့အရာဝတ္ထုတွေ ညာနိုးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့တနည်းတစ်ချိန်ကျခွဲရအောင်မယ်ဆိုတာပြတ်တွေးပြရမယ်တဲ့အဲ့ဒါလို့တွေးပြခြင်းအဖြစ်ဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်တွေ့တာမှုကိုလျှော့ချနိုင်တယ်လူတွေမှာတောကဆိုတာဘယ်ကလာတာလို့ဆိုရင်တွေ့တာမှုကလာတာစဉ်းစားကြည့်ပေါ့ကိုမတွေ့တာတဲ့အရာပေါ်မှာတောကဘယ်သူမှမဖြစ်ဘူး တွေ့တာတဲ့အရာပေါ်မှာပဲတောကဖြစ်ကြတယ်မတွေ့တာတဲ့အရာပေါ်မှာဘယ်သူမှတောကမဖြစ်ဘူးဒါကြောင့်မို့လို့ဒီတောကဆိုတဲ့အရာဝတ္ထုဟာအတွေ့ရှိတဲ့နေရာမှာဖြစ်တာပေမတော်ဆိုင်တီတောကောတဲ့ဘုရားမြတ်စွာကတောကောတောကဆိုတဲ့ရှင်တဲ့နှလုံးထဲကပူလောင်တတ်တဲ့အရာဟာပေမတော် ချစ်ခင်မြတ်လို့မှုတွေ့တာမှုကြောင့်ဇာတိဖြစ်လာရတယ်အဲ့တော့တောကလို့ဆိုတဲ့ရင်ထဲကအပူကိုလျှော့ချခြင်းလို့ရှိရင်တွေ့တာမှုဆိုတဲ့တဏှာကိုလျှော့ချမှသာလင်ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါသူရဲ့ဖြည့်စေးပဲအဲ့ဒီတွေ့တာမှုကိုဘယ်နည်းနဲ့လျှော့ချရသလဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်အခုလို့မှန်မှန်ကန်ကန်စဉ်းစားပေးတဲ့နည်းနဲ့လျှော့ချလို့ရတယ် ဘုရားမြတ်စွာရဲ့တရားဓမ္မဆိုတာလက်တွေ့ကျင့်သုံးရတယ်မကျင့်သုံးလို့ရှိရင်အကျိုးထွက်လာမှာမဟုတ်ဘူးဆေးများလိုပဲတောက်မှယောဂပျောက်တယ်မတောက်ရင်ယောဂမပျောက်ဘူးမြတ်စွာဘုရားတရားကလည်းစိတ်ထဲနှလုံးထဲမှာနှလုံးသွင်းတဲ့တရားနှလုံးသွင်းရတယ်ဒီနှလုံးသွင်းတာဒီပင်လင်တရားကိုကျင့်သုံးတယ်လို့ပြောတာ ဒီလောကလူတွေကတရားထိုင်နေမှတရားအထုတ်တယ်လို့ထင်နေတာမဟုတ်ဘူးမှန်မှန်ကန်ကန်စဉ်းစားတာလည်းပဲတရားထိုင်တယ်လို့ပဲပို့ပြီးတော့အကျိုးရှိတယ်တရားထိုင်နေဆိုတာအခုခေတ်လူအများနားလည်နေတဲ့တရားထိုင်မှုဟာအာယုန်တစ်ခုတည်းပေါ်မှာစိတ်ကလေးငြိမ်အောင်ထားတာကိုပဲတရားထိုင်တယ်လို့ပြောနေကြတယ် တကယ်တော့သဘာဝအမှန်တွေကိုစဉ်းစားတတ်တာပို့ပြီးတော့ထိရောက်မှုရှိတယ်တရားထိုင်ပြီးသမာဓိရအောင်ကြိုးစားတာက concentration သမာဓိရအေး concentration တတ်ကလေးလုပ်လို့ရှိရင် concentration ဖြုတ်လိုက်တာနဲ့တပြိုင်နက်လူဟာဒုံရင်းကိုပြန်ရောက်သွားတယ်အသိဉာဏ်မပါဘူးဒါကြောင့်မို့ concentration နဲ့အရေးကြီးတာက contemplation အလေးနဲ့စဉ်းစားမှုဆိုရယ် contemplation ကပိုအရေးကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်မို့မြတ်စွာဘုရားကအနုပတ္တနာအနုဆိုတာအဖန်ဖန်အထက်ထက်ပတ္တနာချိပေးပါတဲ့ဘာနဲ့ချိဉာဏ်နဲ့ချိဉာဏ်နဲ့ချိပေးပါလို့ဒီလိုပြောတာနော်အေးဒါကြောင့်မို့လို့ ရှင်တဲကနေတောကကိုဖယ်ရှားပြစ်ချင်လို့ရှင်ဘုသူဖယ်ရမလို့ဆိုရင်တွေ့တာမှုကိုဖယ်ရတွေ့တာမှုကိုဗလီနဲ့ဖယ်မလဲဒါကအလွယ်ဆုံးနည်းလေးကိုပြောတာတရင်ကဖယ်ရှားနိုင်တဲ့နည်းကဘာလို့ဆိုသဗ္ဗေဟိမေပိယေဟိမနာပေဟိနာနာဘာဝဝိနာဘာဝငါဘလောက်တွေ့ထားတာဘလောက်ဖယ်မြတ်လို့မြတ်လို့တနေ့တစ်ချိန်ကြတော့ ပစ္စည်းပဲဖြစ်ဖြစ်လူပဲဖြစ်ဖြစ်တနေ့ကြတော့ခွဲရမှာပဲလို့ဟောဒီအတွေးလေးနဲ့တွေးပြီးတော့တွေ့တာမှုကိုလျှော့ချပေးပါလို့ပြောတာတွေ့တာမှုကိုလျှော့ချပေးပါလို့ပြောတဲ့စကားဟာတောကကိုလျှော့ချပေးပါလို့ပြောတာနဲ့အတူတူပဲတွေ့တာမှုကိုမလျှော့ချဘဲနဲ့တောကကိုလျှော့ချဖို့ကြိုးစားရင်ဘယ်တော့မှမအောင်မြင်ဘူးလို့ဘယ်တော့မှမအောင်မြင်နိုင်ဘူးဘာဖြစ်လို့ရောဆိုလို့ရှင် ပါနဲ့ဥပမာတူတော့ဆိုလို့ရှိရင်သစ်ပင်တပင်ဟာအမြစ်ကိုတူးမပြဖဲနဲ့အပေါ်ကနေဖြတ်နေလို့ရှိရင်ထိုသစ်ပင်ကသင်္ကုတ်က
အကိုင်းနေခက်တွေထပ်ထပ်ပြီးတော့မပေါက်ပြေဘူးလားပေါက်လာရေတောင်းမြင့်ရှိနေသေးသမျှကာလပတ်လုံးထို့ပင်ဟာထပ်ထပ်ပြီးတော့ရှင်သန်နေမှာပဲဖြစ်တယ်ထို့တူပဲကရတာမှုဆိုတဲ့အမြင့်ကိုမဖြုံးနိုင်ဘဲနဲ့တောကကိုပယ်မယ်လို့ကြိုးစားလို့ရှိရင်တစ်ပင်အကိုင်းခုတ်ပြစ်တာနဲ့တူတူပဲပြန်ပြီးတော့ပေါက်လာအောင်မှာပဲလို့ဒီလိုဆုံးလို့ရတယ်နော်အဲ့တော့တောကရှိနေသေးသမျှကာလပတ်လုံးနှလုံးသားရဲ့ငြိမ်အေးမှုဆိုတာဘယ်လိုမှမရနိုင်ဘူးဘယ်လိုမှမရနိုင်ဒါကြောင့်မို့နံပါတ်1အနေနဲ့ကတွေ့တာမှုကိုရှင်းချရမယ်တွေ့တာမှုရှင်းချနိုင်အောင်စဉ်းစားရမှာကတပေဟိမေပိယေဟိမနာပေဟိနန္ဒဘာဝဝိညာဘာဝအဲ့ဒါကိုဆင်ញင်စဉ်းစားပြီးခြင်းဖြင့်တွေ့တာမှုကိုရှင်းချနိုင်တယ်နောက်တစ်ခုစဉ်းစားပြီးရမယ်အချက်ကလေးတစ်ခုကမိမိလျော့လျော့မနေတယ်မူတဲ့။ဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုရင်နှလုံးသားမှာအပူတွေရှိနေတယ်။အဲဒီနှလုံးသားလေးငြိမ့်အေးသွားအောင်မိမိလျော့လျော့မနေနဲ့။နှလုံးသားကိုပူလောင်မှုအတွက်ကြီးမားတဲ့အကြောင်းကိစ္စတွေဖြစ်တတ်တယ်။အရာတွေကပါနေတော့လို့ဆိုလို့ရှိရင်အမှန်မမြင်မှုဟာလည်းပဲနှလုံးသားကိုပူလောင်စေတတ်တဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်တယ်။အမှန်မမြင်မှုဆိုတာကံကံရဲ့အကျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးလက်ခံယုံကြည်မှုမရှိလို့ရှိရင်မကောင်းတာတွေလုံးမိတတ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကိုယ့်ဘဝမှာမကောင်းတာမလုံးမိအောင်အမြဲတမ်းတွေးထားရမယ့်အရေးတစ်ခုကပါတော့စေကမ္မတကောမိငါမှာကံဆိုတဲ့ဥစ္စာရှိတယ်ကမ္မဒါယာတော့ကံပေးတဲ့အမွေကိုငါခံရမယ်ကမ္မယောနိဘဘဝကိုကံဆိုတဲ့အကြောင်းတရားကဖန်တီးနေတာဖြစ်တယ်ကမ္မပဋိတ္တရဏောကံလာလေနောက်ဆုံးအားထားရဖြစ်နေတယ်ကမ္မပန္ဒုကံလာလေတကယ်ဆွေမျိုးပဲယံကမ္မံကရိတန္တိကလျာဏဝါပါပကံဝါတတကမ္မတထာယတာဘဝိတ္တမယံကမ္မံကရိတန္တိအလုတ်တစ်ခုကိုလုပ်မယ်ကလျာဏဝါကောင်းတဲ့အလုတ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ပါပကမကောင်းတဲ့အလုတ်ပဲဖြစ်ဖြစ်ကောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုးတာပဲဖြစ်ဖြစ်လုပ်မယ်ဆိုရင်တသက်ကမ္မတဒါယတာအဲ့ဒါငါအမွေခံရမှာလို့ဒီလိုတွေးရဆိုလိုတာကဆိုချင်တာကဘာကိုပြောတာတော့ဆိုရင်ဘာပဲလုပ်လို့ငါမှတာဝန်ရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုအတွေ့အကြုံတွေ့တတ်ဖို့ပဲ I am a responsible boy I am a responsible what I haven't done ငါလှုပ်တာတွေဟာငါပဲတာဝန်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အတွေ့အဲ့ဒါကိုကမ္မတက္ကတသမ္မာဒိဋ္ဌိလို့ခေါ်တယ်ငါသာလှုပ်လို့ကောင်းတာလှုပ်လဲငါတာဝန်ရှိတယ်မကောင်းတာလှုပ်လဲငါတာဝန်ရှိတယ်ရရှိလာတဲ့အကျိုးအပြစ်ကိုငါပဲခံရမယ်ငါပဲဆံရမယ်လို့ဒီအမြင်ကိုမိမိရဲ့စိတ်ထဲမှာရှင်သန်နေဖို့လိုအပ်တယ်အဲ့ဒီအမြင်မရှိဘူးဆိုလို့ရှင်လူဟာဘယ်လိုတွေးတွေတွေးတော့ဆိုရင်အေးဒီဘဝဒီကိုဆံဟိုဘဝဟိုကိုခံလိုက်မယ်ဆိုပြီးတော့နော်လွတ်ချင်တာလုံးမိတတ်တယ်လုံးချင်တာလုံးမိလို့မကောင်းတာလုံးမိပြီဆိုရင်ကိုကျိုးနေသွားတတ်တယ်။အဲတော့ကံကံဤအကျိုးကိုလက်ခံယုံကြည်မှုဆိုတဲ့ကမ္မတက္ကတသမ္မာဒိဋ္ဌိဟာအင်မတန်မှအရေးကြီးတယ်။လူကောင်းဖြစ်ဖို့ရာအတွက်ကမ္မတက္ကတသမ္မာဒိဋ္ဌိရှိရမယ်။ငါမဟုတ်တာလို့လည်းငါပဲခံရမယ်။ဟုတ်တာလို့လည်းငါပဲဆံရမယ်ဆိုရင်ဒီအတိသိထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ဟာမကောင်းကျိုးကိုခံရမှာဖြစ်သည့်အတွက်ကြောင့်မကောင်းတဲ့အလုပ်ကိုသူရှောင်နေ။ကောင်းတာကိုသာရကြင်သည့်အတွက်ကြောင့်ကောင်းကျိုးကိုဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့အလုပ်မျိုးကိုကြိုးစားလုပ်မယ်ဆိုတော့နှလုံးသားရဲ့ပူပန်မှုတွေကိုရောကြစေနိုင်တယ်။မကောင်းတာလုံးမိလို့မကောင်းတဲ့အကျိုးတွေကိုယ်တဏ္ဍရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ကိုကျိုးနေပြီးဒုက္ခတွေအမျိုးမျိုးခံရတတ်တယ်တဲ့။ကောင်းတာလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘဝတန်တရားမှာချင်းနေရအောင်တန်တရာကရတဲ့ဒုက္ခမျိုးလောက်ပဲခံရပြီ
The chatu kari, nyaji tata bavi, chana duka, the kugani, chana duka, the ku, yabido. Then they are doka vide, ujina jin, tijing and lue, chane dukari, nyaji tata donate. Every nyaji tata donate on, do a load those way. Go load it, count it, can they got loaded? Every count it, can they got papillo, look at the lesson, conaga pure, kama, takada, tamadeti. Hello, look who are responsible, so that we see a man. Very a tweeting. A yeji a tweeting. Nalunga ye is it a day a tweeting. Put on your saga, did you hold her? Daddy got Tamadeti lose a right understanding, Tamadengaba, so that right thought. Manganza Trito Mune, Manganza Nale Mugu, Chikan Biro Nalunare Ma Puba Zirade Yarigu, Shocha Pire, Nisene Dipo Eri Niseneha Tawara Nyene, Nyene, Chikan, Samyada, Chitide Babilo Le Soloshi. Kilida Adwari, go on Malona in the wood. Kilida Adwari, go on Loboya. Mangane, a twin, Mangane, Nale, Mugu, two men be the Chenya Jogo, Atopo, Lua Dede. Kami, Eri, two men Chenya Jogo, Atopo, Ness of Yaga. Dilan Chama Betara, Pari Loa Male Konaga, Tadu Vivinga Toma, Nandi me what thought they care. Thought to the other damn Yadu de Bogodi, Nandi me what Nalona ye ye a Mugodan, ye on the land, they care, Chenja Jogo, Atoa Melu. Soro, Pari go Atoa Malelu, Beja Shila. Yasaga Jan Nine, a Jondia, Nilan, the Kurido, Nilanha, Megan Shippa, a Chindia, a Chindia. At a Megan Shippa, Chindianu, so Lilochin. Who you do the Riga? Sarea Hari with Thomas Senza Janet. Quay and Nalona, Quay at the Diarema, Tisayame Surago, the Ditabo Luad. The persons are in Megan Shibasura, who never does sign the loo, Sika, do me that day. He Megan Shibasura, Koya Nalona Rema, a chicken after Shindi Vida Pede. Eddie Shindi Vida Pede, a chicken go, send me on Litian, you go to Abare. Mangara Luria, Goma Shida, sign that did it, Litian, you Janabe. Agadamari solution, leeching you rave. A Pimbeka Yaula Ramahu, Nimitanama Pingu, Shide, Yi Chenigu, leeching Bido Yura. Pinya Nepa de la Lucien Leng. Yes, in Tangiga Navy, Mula Rampinya, Alada, Alerampinya, Tatampinya, Tegadu Pinya, so we are sensing leeching Larabe. Eddie Lu, leeching the Lu. Megan Shabazure, Chigani, Mimi, Satan alone, my Shibida Pitadigo, Jintan, Twajain Laon, Sin Mian Laon, Kaimala on Legion, you are made, Pirosu. Edelu Legion and Nisanidi, Yasavia, Peter. Edel Legion and Nisanidi had the leader, Lamandu, John Boguri, Legion, Yaba Malaso, Yaba. Sibaye Kesari, Loyen Kayen, Lumuye Kesari, Sangayen, Midazu Guan and Nayen Tayen, Puranyasa letter to Kakala Doga, Megan Shiba, Chendiari, Chenja Yogo, Atolu, Omien Dore Poguri, Yamiaza Shide. A Dikarado, Nibitanama Shide, T. Yi Dirigu, Li Chimbuna, a Dikapimare, Nibi. The social state look for it, Hawa Sentanga, Digam Hoku, Lichimbo Velure
Lưu chân này sửa đẹp chênh ngô lê bên lưu đáy hả? Thì chênh hạ xì bạc. Chênh hạ yá yu đá lưu xì yá rè, mà yá yu đá bú sửa yên mà á vú sửa đẹp thêm mẹ bà tòa mà vè. Yá yu đá đẹp sửa lưu xì, bế chênh mẹ bí bí bú rà mẹ sửa yên tìa rò hẳn nà lông tuyên lưu yá rè. Nhà sửa bí á hốt hà rè tìa rà mà rì á lô hà. Tìa gồm nó chọc bá lô á lô tì nì yá rà. Nhất sở bí áy ế tía rô đi hả? Nhất sở bí áy gà Tòa khá tô bà gà vật đà thầm mô Thế áy hô rê tía hả? Cháu nè chú nè Mà mang càng ngang khó thả rạp sít tế Khó thả rạp sít tế sư rê Khó lụ Lâu yên lâu đề đại sít tế lụ Đi lụ sông lụ rê Thế chú bíó sư chế tí gà Lâu bí mê lụ mập sít lạ rà rì sít tế Nhất sở bí áy hô rê tía gà Ê đê lụ mô hô hú Con nàng gặp yoga đi. Nabi hi mi bi hi mi nabi nana bao wina bao lu. Tilo nà lâu tuyên lại lu xi yên. Dre nà muri u yoga toa rezo. Tegay nà lâu tuyên chị tegay cha yoga toa. Tao sơ lu. Era lâu tuyên lu khó ra vay. Tegay nà lâu tuyên chị lại. Yes, of yaga. Thế kia sẽ để giá đi gù hốt hà rạp chân lù tòa khá tô ẩm ảnh đáy hốt hà rạp tế giá đi. Ê đi ẩm ảnh đáy hốt hà rạp tế giá đi. Đu đi lê lâm mà mì rạp tế giá mà hô bú tàn đế thị kô. Vê bố gù vê phí phí kô bài nhàn nè chí lù giá đi tế giá đi. Kô bài nhàn nè chí lù giá đi tế giá. Á kà lì kô. Chí mì yu nà lông tuyên lù lê giá đi. Tô mô. Nhất sở bí áy tía rô hả? À khu nà lông tuyên, à khu ạ chú yá rê đô tên lô bió rà. Thì cái nế chên nếp xin ngà mạ ạ chú yá rà mô hú, à khu chên ạ khu yá rê lô sô lô rê. À khu nà lông tuyên lại, à khu chên nế nà lông nế gà tó ká ạ nhây tỏa nà đê. Kỳ đô mù mang gán là lô xê, tá hô sô. Thá chá mô lô, mang gán lô, mì bì yé tuy sĩ chê tê gô. Mấy sư tên nghe dễ nè gù, khách khó bí rô, bia đại lô, ế hi bà tì gò, nà bà nâu chì xà mà lô, khách khó bia đại đề, đề yà miêu chê đề. Ở bà nì yì gò, chè chè mì mì yè sì thè yà ọ, sàng lái thà nè đà bì nè, chà nà dù khà yà nà nà bì nè dò dò, sì thè nà lô nè mà, àm yè ràn thè thà bù gào nè, đề yà bì nè dè. Bì sà tà vì rì tà gò, vì nhu hì, Pinyā sītāy, pinyā sītāy, adinyā sītāy, pukurāy, pukurāy hā. Kukurāy, tuyishī khānsā nāyne, kukasenā ku, kukurāy, tuyishī khānsā nāyne du. Dilu hōtā. Eto, nyesho dhyāyē, dhyāro hā. Mībīyē, sēndān lai, chinchan jōku, ātho lai thāne dhyāyne. Lō ātē, achū dhyāre, chachin thālō bīrō, pīnāyne. E, dājā mōrō, mēngīshī bā, chinti āsura, Vì xa bí rõ. Chính chẳng cho cô át hoa mà mô vũ. Nghĩa dành bằng hoa, Nghĩa dạ dư hoa mà nê yên lê bê. Chính nội yá bà đê. Kê kào mì, Mấy kinh xe bà chính đề á đê mà mía sọ bí á gạ. Đế bê xí xí nê hô thà đê. Tâm mà đê thị đê. Bà lâu lâu chân nô mê sô yên. Right understanding, mà nà lê bụ. Tại yế chi đấy, mà mang cả ngàn nà lệ vô à, yế chi giống phe đấy. Đã cho một lúc, mà mang cả ngàn nà lệ ông nó chưa ra nhà mày có, mà mang cả ngàn nà lệ đấy sao ra? Bà vợ yế, tớ bà vợ ông nà lệ à? Ý, tớ chưa gặp được bà vợ yế, tớ bà vợ, à con này đi về đuổi chân này, số đi số im mà đuổi chân. Bà vợ sao ra? À con gì đó luôn, số này gì đó vậy? Câu này chỉ dưới truy nì đề hạ mà mình nhìn mình giáo đề bó. Chỉ bó quá đề khu mà Tà yà xe yà sù đề át tà đà Sì đề Bó quá sù đà bió xe yà sì đề Tà cháu ngô lụ Tà đồ à đề hạ bó quá mà bió nì chà đề Bó quá yế bió xe yà sù đà bà đề xuê Bó quá đề khu yà là bí đề nào mà Cô chán là mù xe chán là mù sù đà lì đi Chú rì mà xếp chết đặt đẹp hộ. Mà quá yếp nà xa vậy.
ဒါဖြင့်ဘဝကြီးမှာပြောเสียရရှိတယ်လို့ဘဝကြီးမှာစိတ်ပြည့်เสียရတယ်လည်းရှိတယ်ဆိုတာကိုမြင်ဖို့လိုတယ်ပေါ့အကောင်းကြီးလည်းမမြင်ရဘူးအဆိုးကြီးလည်းမမြင်ရဘူးအကောင်းနဲ့အဆိုးအကောင်းကိုအကောင်းလို့မြင်ပြီးအဆိုးကိုအဆိုးလို့မြင်မှရိုက်အန်ဒါစတန်ဒင်မှန်မှန်ကန်ကန်နားလည်မှုဖြစ်မယ်အဲ့ဒါလိုမဟုတ်ဘဲနဲ့အကောင်းတစ်ဖက်သားမြင်လည်းအမှန်မရဘူးအဆိုးတစ်ဖက်သားမြင်လို့ရှိ
ấy đến lùm nhìn bộ em mà đam mê gì chứ nhớ so với cái siêu giả khó ra tâm đại trí right understanding đó mà right view mà mang cái ngắm nhìn mà đấy đi mà mang cái ngắm nhìn bộ cho cái phá lu rung rồi mà mang cái ngắm truy tập hóa gì chứ đấy đó số luôn mà mang cái ngắm mà truy tập nhà mà mang cái ngắm nhìn bộ số ra mới xin này mới đấy ta cho một tâm tình các bạn số ra right thought mà mang cái ngắm truy tập cho nên lu thế bây giờ Eri naku ha, ye chi lu, yaswa biyaga. Mekin se ba hore kama, di naku gu, shi zong tha bhi ra hore. Da bhi, amman nyen bhi, amman dui re kama, ba loa amale. Lo se ya, ba loa. Da ya chen no me se, ba loa amale. E, tamma wasa, kunnuk le u ku, thay mu li, loa amale. Đó là lưu đi mà nó cứ lấy của mà thấy này nhà ủ lên mà thấy này lúc chết là đi chết đạp bỏ tại sao lúc chưa rồi nó cứ lấy hà lên nó lâu này phải yên lâu mì mê lụ lưu về bây giờ lấy hà lên nó lâu này phải yên lâu mì mê lụ lâu quá mà lâu mù đi nó chọc chết là đi nhớ sống chết đạp đã cho ông lớn nông nếp bát đại bi sĩ căn giới để tha ra tam ma hóa sa nông nếp bát đại bi đó mang cả mưu sĩ bá sĩ bát ma sơn lý chân nhà mẹ morality a cao sơn lý chân mu gặp ba đâu cố nông nếp bát đại bi sĩ căn giới tha ba đấy nông nếp bát đại bi sĩ căn giới gặp ba lấy sinh về đó mà hậu thảm mà mang là mà biểu vũ mang là về biểu mẹ mà hậu đàm mà mà nào mà biểu vũ mà nào về biểu mẹ và sáng sửa ra sẽ gặp biểu vũ thà là biểu rồi biểu âm mà biểu về mình đi à biểu tên này khá biểu âm ấy mà biểu tên này khá mà biểu âm thì lưu sổ lỗi ấy là nông nếp bắt đầu bí rồi sĩ kàn chế thà là mà hậu đàm mà mà nào mà biểu vũ hậu đàm mà nào vũ là biểu mẹ hóa là tâm mà hóa xa nào được khứ ạ đâu nè đâu nhìn như vậy biết biết ảo không mà đại phú đâu nè đâu nhìn như là ảo sĩ sắc bị mê đang lâu nè lâu mà lâu được khu nào được khu à dài dài nè sự cảm yêu mà biểu hữu nhìn chỉ để sự cảm yêu biểu mê à chiếu mà chỉ để sự cảm yêu mà biểu hữu chiếu chỉ để sự cảm yêu biểu mê chiếu cháu sinh liều mu chỉ để sự cảm yêu đã biểu mê rồi, họ nâu nếp bắt đầu để sĩ căn chết đi. Ở đâu tam hóa sa khó ra vậy? Nâu nếp bắt đầu để sĩ căn chết đi thì cô nâu cả sa biến âm mê lục biểu. Mấy người sư ba chân đi áo chân này sao cô nâu đi? Đã giờ thế này lại chân nuôi ra vậy? Cô ní sinh bảo vệ ni âm anh ní. Bây giờ các bạn biểu à biểu à, các bạn biểu gì à? Sĩ là lưu sĩ, họ mà nào mà biểu mà nào biểu mày đã nói ở trên đất khu. Nếu so với các bạn, tôi đang đất khu mà số mà thà là đất khu gì đấy? Anh em mà đã thấy à câu này, lưu đây hà cố cố để chẳng tha vô câu này hà đất khu vậy, nếu này bắt được là lưu sĩ. Kalina vakami no akalina. Biểu đến nè khám biểu mẹ mà biểu đến nè khám biểu mu, nâu nè sĩ căn giới đặc khu. Nào cái biểu đến nè khai giáo lục biểu rồi mẹ suy mà biểu âm, phụ đề na vô khám bị nô áp phụ đề na, mà nào gọi là biểu mẹ mà nào mà biểu, ta thứ đi à, ta đi à chả đó, mà nè na vô khám bị nô phụ đề na. Mà nà biểu bì mê lù, chân nhân thân nà biểu lù xì mà cao mù.
ရင်ရင်ကြည်ကြည်ပြောမယ်ရရင်ဆိုင်ဆိုင်မပြောဘူးဟောတာကတတိယစတုထကြတော့အေးဘယ်လိုပဲရင်ရင်ကြည်ကြည်ပြောပြောသူပြောတဲ့စကားအကျိုးရှိမဲ့စကားမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းတန်ဖိုးရှိမှာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်မို့အထာတန်ဟိတောဝက္ခာမိနောအနထာတန်ဟိတောအကျိုးရှိတာကိုပြောမယ်အကျိုးမရှိတာကိုမပြောဘူးဒါကစတုထနောက်ဆုံးကြတော့ အကျိုးရှိတဲ့စကားကိုပြောပြီမဲ့လို့စိတ်နေစိတ်ထားအမတ္တမအရေးကြီးတယ်မေတ္တာစိတ်တော်ဝက္ခာမိနောဒေါသံတရောမေတ္တာစိတ်နဲ့ပြောမယ်ဒေါသစိတ်နဲ့မပြောဘူးဟောနှုတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုယ့်ကိုယ်စည်းကမ်းချက်ထားနံပါတ်၁ပြောတဲ့နဲ့အချိန်မှပြောမယ်မပြောတဲ့နဲ့အချိန်မပြောဘူး နံပါတ်နှစ်မှန်တာကိုသာပြောမယ်မမှန်တာကိုမပြောဘူးနံပါတ်သုံးရင်ရင်ကြည်ပြောမယ်ရင်ရင်ဆိုင်ဆိုင်မပြောဘူးနံပါတ်လေးအကျိုးရှိတာပြောမယ်အကျိုးမရှိတာမပြောဘူးနံပါတ်ငါးမေတ္တာစိတ်နဲ့ပြောမယ်ဒေါသနဲ့မပြောဘူးဟောလူမှုရေးဆက်ဆံမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးဒါဗုဒ္ဓမြတ်စွာရဲ့တရားကိုလိုက်နာကျင့်သုံးတာပဲလေ အဲ့ဒါလို့ပြောနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာတမ္မဝါစာဆိုတဲ့မဲ့ခင်ကိုကျင့်သုံးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လို့ပြောလို့ရတယ်လက်တွေ့ကျင့်သုံးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ပဲလက်တွေ့ကျင့်သုံးနေတာသူ့ရဲ့တမ္မဝါစာသည်အစင့်မမြင့်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်အစင့်မမြင့်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်အခြေခံအစင့်မှာပင်သူ့ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေရနိုင်ပြီအစင့်မြင့်သွားပြီဆိုရင်ခုနကနှလုံးသားရဲ့အေးချမ်းမှုက
Daga Nizin Bawama, who yet no clue would train the insults of the Jennifer. Now the Kuga, Mamanka Mandara, Mamanganga, Julo Musa. But Mamanganga, Julo Musa, Babio, that old solution. Tumia, that good, that Chema, Shang Jena. Shang Jen, you net be ladders of Mabi de Runa. Tumia, that good, that Chema, Shang Jena. To Tumia, that good, that Hoya. Then a career, good hammer, Matavu. Tumia, that good, that chin, so that Tilongango shed there yonne money. That's it that was Alomoma, Mita Tare, Anare, Genadia Tare, Eddie Jadomata Piso, Eddie Jama Piso. Shouting you to that Mahogu, Shouting eh, Mita Tare, T Logum Logu, Genadia Tare, Tamakamanda. Oh, not a Kuba Barose. Ade Nadana. The Miamma paid a busy so in Pelunine, my Yayu Lose, Meshivu, Yayu Jema, Shaune, Pira Goda, Nedede, now Soma. Say that Emetama, Yoda Chomade, Pisi and a Patavido, say that Yoda Chomayame to Solo. Hora, Ade Nadana. Taretama Kamada. Not a Kuba. Kami tu mesa sara ma shaujiam. Dalu loga society ma. Minyu yeu pepiasi dade kesa. Lumu yeu popiasi dade kesa pshedi dajau. Kami tu mesa sara. Shaujiache. Eri kami tu mesa sara shaujiare ache aneve tamakama dave. Oh, bawlai de kajaro. Kudi leyo lode a lo tomu. Mamangan and Lobilu solution, Tamangamanda, so that making ship, making go, Mimi at Tanama, Tisau Pida, Chendomida, Chedore, a chicken option. Can not Tama Aziwar, Luzura, but what a cool yala lotion, and then we want Yonsura, Shia, Midazun and Nilogen, go Midazu, then we want Yonbe, Mimi the Ure Nile, the Ure, and Mida, then we want Yonsura, Shia. Eddie at the movie one young loaded kama, Nizin at the movie one young shabweed kama, Mangan and Nilan and Shabu Lure
Mangane nilane, mama makan shabu ire sura babiora roso e. Konaga. Wasi dusrai lemu ne, atamui wanyamu shame soloshe, mesa asi wapset. So wazo. Nemiro siwa shame. Donadu mate on lobiro siwa shame. Shambiare sagari ubiobiro siwa shame. Tapi lembiro siwa syarat sura beluha rondo bima solusi. Cuapin, pemandu sabi jangan ni deh ma, poni tu, pura biasa hotar eh tiar ni deh ma, pahu piat har rondo soi. Tapi dah tangga, muijie jubiro, mende yata di cuthamu. Tapi siway, pasang yalu lay nabo, semua. ภาษาอยู่ภิรเล่งไปเด้อเอ้อเนี่ยမျိုးหาไม่ใช่อาชีวะหลุเปล่าเอ้อเนี่ยเปรอมมาไม่รู้เด้ภาษาอย่าหลุเตียงเนี่ยเตียงไม่ได้ออกหลุเด้ภาษาอยู่ภิรตะอู้เดียวตัวเซ่เด้ภาษาอยู่ภิรอโจ้แม่สกาฤกูเปล่าเด้อ กายทุสระเนี่ยปัดละลุษิญเนี่ยตุเมียอัตตะตัดพี่รอสีวาชารามโยมะหุตุเมียอุษาโคพี่รอสีวาชารามะหุตุรบะตามะยาเปมมาพี่รอสีวาชาเดหาမျိုးမလုပ်ရဘူးတဲ့အဲ့ဒါလို့မလုပ်လို့ရှိရင်တာမာအာဇီဝဖြစ်တယ်လို့ဆိုဩဘဝမှာနေနှိထိုင်နေနံပါတ်1နှုတ်ကိုစီကံကျက်ထားတယ်နောက်ကိုယ့်ရဲ့အပြုမှုကိုစီကံကျက်ထားတယ် นี่สิ่งสีวายลงงานนี่เนี่ยปฏิบัติภิโรสิกัญเจติฐานะมังกันเนี่ยนิลันเนี่ยที่อลุฏฐิโหลุ่มเลยဆိုလို့ရှင်မိမိကိုယ်တိုင်ဟာမဂ်ရှင်ပါအကျင့်တရားတွေကဟောဒီတမဝါစာတမကမ္မန္တတမအာဇီဝဆိုတဲ့မဂ်ရှင်လမ်းမပေါ်မှာရှောက်လန်းနေတာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေကိုလက်တွေ့ကျင့်သုံးတယ်တနည်းအားဖြင့်ပြောမယ်ဆိုလို့ရှင်နိဗ္ဗာန်ကိုသွားနေတာလို့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့ ဒါကြောင့်မို့တမ္မဝါစာတမ္မကမ္မန္တတမ္မအာဇီဝဆိုတဲ့ဒီသုံးခုဟာကိုကျင့်တရားသီလမဲ့ခင်ပဲဖြစ်တယ်။ဒီကောင်းပြီ။နှလုံးသားအေးချင်းမှုအတွက်ကိုကျင့်တရားကောင်းမှုသိအရေးကြီးပါတယ်။ကိုကျင့်တရားကောင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာစိတ်နှလုံးအေးချမ်းမှုလွယ်လွယ်ကူကူတည်ဆောက်နိုင်တယ်။ဒါဖြင့်ကိုကျင့်တရားတော့ရပြီ။ရှေ့ပါဆက်လို့ရမလဲဆိုရင် သမ္မဝါယမကြိုးပမ်းမှုလို့တယ်။ဒါဖြင့်ကြိုးပမ်းအထုတ်မှုလို့တယ်ဆိုတာစီးပွားရေးအတွက်ကြိုးပမ်းတာလားတခြားကိစ္စတွေကြိုးပမ်းတာလားဆိုတော့မဟုတ်ဘူးနှလုံးသားအင်းငိမ့်မှုအတွက်ကြိုးပမ်းမှုကတမျိုးဘယ်လိုကြိုးပမ်းရမလဲဆိုလေးဘက်၄ထံကကြိုးပမ်းအထုတ်မှုလို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒီလေးဘက်၄ထံကြိုးပမ်းအထုတ်မှုဆိုတာဘာတော့လို့ပြောမယ်ဆိုရင် မကောင်းတဲ့အကုသိုလ်စိတ်တွေကုသနာမှာမဖြစ်ရအောင်ထိရမယ်ဒါနံပါတ်1မတော်တဆဖြစ်လာလို့ရှိရင်ဖယ်ရှားပြစ်နိုင်အောင်ကြိုးစားရမယ်ကောင်းတဲ့ကုသိုလ်စိတ်တွေမိမိရဲ့ရင်ထဲနှလုံးထဲဖြစ်အောင်တည်ဆောက်ရမယ်တည်ဆောက်ပြီးလို့ရှိရင်တိုးပွားလာအောင်ကြိုးစားရမယ်ဟောတာ၄ဘက်၄ဌာန်ကကြိုးစားအထုတ်မှုဒါကိုဆိုလိုတယ်တမ္မဝါယမ ကိုမိသားစုနေတဲ့အခါမှာတခါတည်းအလိုမကျလို့စိတ်ဒေါသဖြစ်တတ်တာမျိုးရှိတယ်ပေါ့အဲ့တော့စိတ်မဆိုးမိအောင်ကိုယ့်ကိုထိမ့်မယ်ဒါနံပါတ်1ကြိုးစားမှုမတော်တဆစိတ်ဆိုးမိသွားလို့ရှိရင်လည်းဖယ်ရှားပြစ်ဖို့ကြိုးစားဒါကမကောင်းတဲ့ဘက်ကကောင်းတဲ့ဘက်က ဌာနကောင်းမှုမလုပ်သေးဘူးသီလကုသိုလ်မလုပ်သေးဘူးဘာဝနာကုသိုလ်မလုပ်သေးဘူးတရားအမထုတ်ဘူးသေးဘူးတရားအမထုတ်သေးဘူးသီလမစောင့်တည်ဘူးဆိုရင်သီလစောင့်တည်မိအောင်တရားအထုတ်မိအောင်ကြိုးစားအထုတ်ပြီးလို့ရှိရင်လည်းပဲသူအထုတ်မှုကိုတိုးတက်ကြီးပွားလာအောင်ကြိုးစားအဲ့လို၄ဘက်၄ဌာန်ကကြိုးစားတာကိုတမ္မဝါယမလို့ခေါ်ပါတယ်
ဒါလောအမယ်လို့ဒါတရားကိုကျင့်နေတာပဲအေးအဲ့လိုကျိုးပါအထောက်လာလို့ရှိရင်လိုအပ်တာကဘာလိုအပ်နေတော့ဆိုသမာဓိလို့ခေါ်တယ် mindfulness ကလိုအပ်လာတယ်စိတ်ဆိုင်ဖို့တတိထားဖို့လိုအပ်လာတယ်တတိထားပြီးလို့ကြိုးစားတဲ့အခါမှာဘာလိုတော့ဆိုရင်စိတ်တက်ကလေးတည်ငြိမ်ဖို့လိုအပ်တယ်တရားသမာဓိပေါင်းလိုက်တဲ့အခါကျတော့ ဘဝခရီးကိုလျှောက်လန်းတဲ့အခါမှာမဂ္ဂင်၈ပါးနဲ့ကုသဏ္ဍမှာအရေးချင်းဒီပြည့်အောင်လျှောက်လန်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခုနကပြောတဲ့နှလုံးသားရဲ့ပူပန်မှုတွေဟာဖယ်ရှားပြစ်နိုင်မှာဖြစ်တယ်နှလုံးသားရဲ့ပူပန်မှုတွေလုံးဝဖယ်ရှားပြစ်လို့နှလုံးသားရဲ့အေးငြိမ်မှုကိုတည်ဆောက်နိုင်မှာဖြစ်တယ်ဘုရားမြတ်စွာဘုရားလက်ထက်တော်ခါကာလတုန်းကအလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းကြားဖို့ရနိုင်မယ် တန်တတိဆိုတဲ့အမတ်ကြီးအဲ့ဒီတန်တတိဆိုတဲ့အမတ်ကြီးဟာစစ်ပွဲတစ်ပွဲကိုအနိုင်တိုက်လိုက်လို့ဆုလက်ပေးတဲ့အနေနဲ့ခொနည်းတိတိသူ့စိတ်တိုင်းကနေရအောင်ဘုရင်ကဆုတော်လက်တော့ပေးတယ်ခொနည်းလုံးလုံးတန်တတိအမတ်ကြီးဟာတေးတေးရဲ့တောက်စားပျော်ပါပြီးတော့မူရပြီးနေတာခொနည်းမြောက်တဲ့နေ့ကြတော့ မြတ်စွာဘုရားကတာဝတိမြို့တဲ့ဆွမ်းကံဝင်သူနဲ့လမ်းမှာဆုံတယ်သူကဆင်ကြီးစီးပြီးတော့မြစ်ကိုသွားမလို့အလားမြတ်စွာဘုရားနဲ့ဆုံတဲ့အခါကျတော့အယက်မူးမူးနဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုအယူသိပေးတဲ့အနေနဲ့ဆင်မော်ကနေပြီးခေါင်းကြီးပြတယ်သူ့စိတ်ထဲကအယူသိပေးလိုက်တာပေါ့ခုခေတ်ဆိုရင်တော့ဆလံပေးလိုက်တာလားမသိဘူးเนาะအဲ့ဒါလို့အယူသိလေးပေးလိုက်တာအဲ့ဒီချိန်မှာမြတ်စွာဘုရားကပြုံးလိုက်တဲ့ ရှင်အနန္ဒာကမေးတယ်အရှင်ဘုရားတဲ့တန်တတိမတ်ကြီးကခေါင်းငိန်ပြတာကိုအရှင်ဘုရားဘာပြောနာတော့လို့ဆိုတော့အေးဒီမတ်ကြီးကမကြခင်မဲ့အယက်မူးတွေပြေပြီးတော့တရားတို့တရားများရနိုင်မယ်လို့ဟောလူဆိုတာလူရဲ့အသိဉာဏ်တို့အရေးချင်းတို့ဆိုတာမိခဲပြဖုံးလို့ပဲရှိနေတတ်တယ်အရေးချင်းဟာရှိနေတတ်တယ် အချိန်မတန်သေးလို့မပွင့်လားအဲ့တော့တန်တတိမတ်ကြီးကဖះနဲ့တွေ့ပြီးတော့တဏီကိုမူးရစ်ပြီးတော့အဆူအကတွေနဲ့သူနှစ်သက်သဘောကြတဲ့ကားချေတဲ့မာလေးကခိုင်းပြီးတော့တောက်လိုက်စားလိုက်ပြောလိုက်ပါပဲလိုက်နဲ့အဲ့ဒါလိုနေတာသူနှစ်သက်တဲ့ကားချေတဲ့မာလေးကအကရင်ကနေဘာဖြစ်သွားတော့ဆိုကုကိလို့ဆိုရင်တော့ဟတ်တက်ပေါ့ဟတ်တက်နဲ့ ချက်ချင်းလဲကြပြီးတော့တေဆုံးသွားတယ်။စာထဲမှာတော့လေဖြတ်သွားတယ်လို့ပြောတာပေါ့နော်။နှလုံးသားကိုလေဖြတ်သွားတယ်။အဲ့ဒါလို့တေဆုံးသွားတဲ့အခါမှာသူကြည့်နေတော့ယုတ်တည့်ရဲ့ကြည့်လဲကြပြီးတော့တေဆုံးသွားတော့လုံးကြပါအောင်လုံးကြပါအောင်နဲ့ကြည့်လိုက်တော့အသက်ပြောက်သွားပြီ။အဲ့ဒီချိန်မှာသူယူကျုံးမရတော့ကတွေဖြစ်လာ။တော့ကတွေလည်းဖြစ်ရောအယက်မူးလည်းပြေသွား။ ပြေးသွားပြီဒီတောကတွေကိုဘုရားကငါ့ကိုဖြည့်ရှင်းနိုင်မှာတော့ဒီတောကတွေရင်ထဲနှလုံးထဲရဲ့အဖူတွေကိုဘုရားကညှိပေးနိုင်မှာတော့လို့စဉ်းစားလိုက်တော့လမ်းမှာတွေ့ခဲ့တဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုသွားတတိယတတိယလို့ချက်ချင်းကြောင်းတော်သွားမြတ်စွာဘုရားကိုကြိုးကြောင်းရှောက်တော့မြတ်စွာဘုရားကဂါထာလေးတစ်ပုဒ်နဲ့တရားကိုရှင်းပြလိုက်တာခေါရိတောကကိုဖယ်ရှားခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်နဲ့ ရံပုတ်ပြီးတံဝိသောတိဟိအတိတ်ကအကြောင်းအရာတွေကိုဆက်မထားပါနဲ့တဲ့ဖယ်ရှားပြလိုက်ပါပြီးခဲ့တာတွေပြီးပါစေလို့ပြောတာပဲဒါနော်အဲ့ဒီပုံမှာအတွေ့အတာတွေမထားနဲ့လူဆိုတာကအတိတ်ကိုပြန်ပြီးတော့လဲတွဲနေတာမရှိတော့ဘူးဆိုမှပို့ပြီးတော့တွေ့တာမှုကပို့တတ်သေးတယ်လူဆိုတာဒါကြောင့်မို့လို့ တချို့အသက်ကြီးပြီဆိုငယ်ငယ်တုန်းကအကြောင်းအရာတွေပြောပြီးအရသာခံနေနော်ဘယ်တော့ကပါဘယ်တော့ကပါနဲ့ငယ်ငယ်တုန်းကအကြောင်းအရာတွေပြန်ပြန်ပြီးတော့တွေ့တာမှုတွေနဲ့ဖြစ်တတ်တယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကရံပုတ်ပြီးတံဝီသောတိဟိအေးအတိတ်ပေါ်မှာဖြစ်ပေါ်လာခဲ့တဲ့အရာတွေပေါ်မှာတွေ့တာမှုဆိုတာကိုချောက်ကတ်သွားအောင်လုပ်လိုက်ပါဖယ်ရှားပြစ်လိုက်ပါလို့တို့ပြောတာ အတိတ်ကိုတွေးပြီးတော့တွဲမနေနဲ့ပြီးခဲ့တာတွေပြီးပါစေ။ယံပုတ်ဝေတံဝီသောတိဟိ
pisati mahu kaisana. Nau ye gule mesenzan ere. Nau mo ma tuet aviro kuban jaunya muri gule kota nama mesisi ne. Misi si no kehitadi. Aku ledwe jauni re ane tabo malebe tana ne matue bane tana deti sorare ne amye ma biro matue lai bane. Soloraga deka ayoni u tueni re tana gule pesabye lai. Naga gulam mio biro tueni re tana gule pesabye lai. Aku lesi sini re ane tabo matue re tana gule matue au juza lu. Soloraga a day naga bisoban be ayongo ma matwe ne lu pyo da atwe ku phe sha pye lai bi so yin upatan do saraitati nalon da ngain twa lai me lu nyet sa bya dikata le ko ho lai da nanza le be nanza le ko pyo lai da ma lou wa me so da ko pyo lai da be ma lou wa me le so i min to ka ri ngain jin lu shin twet tan mu ri phe lai lu pyo da be tua tuệ đàn đi lùi đáp chết, ai đó tuệ đàn mưu đi u khê lại lùi biểu lại thà này để dạy nè, tao bảo wa mang u miền bi đó, ta nè đi mà chi ha, em ở đàn nhàn chết để bố cụ chết đi anh ơi sa, ở đây vua gặp bảo vệ chắc hẳn bảo là lù, hoa ye, tao bảo wa đi ở đây u mang mang ngang ngang đi bi đó, chết chém bé, chỉ hắn là ít chết toàn đấy, nó đưa vợ chồng này về. Con nào đâu ngã yếm mưu nè, à khu, yếm hàn áp sẽ toàn. Ta mà bố gửi rồi xô lô chê, yếu nai dây ám sĩ vô bọ, ta tí nhàn sở ra, ở đó lọ, lên miàn nè bọ. Cái đi ta nè đi mà chì yếm tố cả, phá nè nhí nà đâu, lụ mê mẹ xô lô chê, khu mẹ kì xì phá nè nhí nà vậy. Ta nè đi mà chì yếm, yếm sọ bia bió lại đi. À tí gù lê tuê mà thà nè đi. Naga cũng là tòa mặt về nè, ví dụ bằng cũng là mặt về gì nè lưu sơ. Right understanding mẹ, mà mang ngang ngang nà lệ ông biểu biểu lệ. Eri mặt về ông bà nè lâu đô sư, right thought, mà mang ngang ngang sinh ra ra. Mà mang ngang ngang sinh ra ra sơ ra bà rung. Mà mẹ rệt bố gù, mà mẹ vũ lụ tì ra, xe rệt bố gù, xe rệt lụ tì ra. Cú mà bài nè bố gù, mà bài mũ lụ tì rệt thầm hồ. Sa lù biểu hệ nọ, nế xa đô khá, nà đạo miên hóa rệt lụ. Chỉ được xô lô ra bó. Thế kế sinh ra chỉ được xin. Đủ yếp bó quá đặc khu hạ. Chiếu đi nà nê xô ra. Thảo ra bion lươi nì đế ả yà nì đạp chết. Chát đi nì ra đặc khu hạ mê xíu. Chát đi mê nì vũ xô ra. Nhi gu ưu bà mà nè chì mê xô yên lê tì tà nè. Cô gu gu bian sinh ra chỉ được xin lê. Nghe rê yếu đi hạ chì là ra. Đập chì vi chì bion lươi là lụ chì là ra. Bạn mình lấy u chi lại là tì đấy, mình đi đâu ngã phu lì đi cái này quên, nếu như ngã giờ rồi, nuông bị tụi bé khai giờ rồi chui đó rồi, đã biếu lên mồm rồi bé bỏ, ở đây lúc sinh nhật sinh ra đó ha, right understand này, right thought đấy, ở đây lúc right understand này, right thought này, nên lúc đó sinh nhật lại để khai giờ rồi, yến nạp chết đó là bé, ở đây yến nạp chết đó bị suy yến phá giá ra rồi suy, hay là yến đã tan đi. Nalong ta ye e nye mugu ya dwa bhi du piyo ra no. Jajabu Yasabhya ga. Yasabhya hore deyari. Di nila ha. Nalong ta hu nye isi da de nila ha. Takuri do nila me. Ma adari prana dao ma Yasabhya ga. E kaya no ayam vikhavi me go tadana vidodhiya. To kapari dewa nantama de gamaya. Nyayata adhikamaya nivananda tisikriyaya dukha domanadana athingamaya nyayata adhikamaya nivananda tisikriyaya yadidhan sadharo tadivatana lu. Tadivatana dhu ma vyasabhyaga adhiklin hothara shire no. Eri te ma pyoame soin. Nalomagu kulaunsi dande toka ne pridiva. Toka sura suye yara. Pridhiva sura suyin lone ka nguyara. Eri toka sura diari pridhiva sura apuri nyeyntwa ao. Lobhuya ha ekaya no takurido lame. Nadibhidandiyama tamadadigu uti hobi melu megin shepa u piora. Megin shepa chendiya u chenya malu dilu hora. Eri dajamulu tandadi maji ye toka
nhìn đó là hà lê bè hỏi bè kênh sếp bán bè nhìn đó là đà mì bà ta sa rì yu biao đó là yô bà nè biao đà rông sơ thà nè bè biao đà ta mang chí nô xì nô bà ta sa rì hà xú lâu đềm bó tu yê bó hà hà lôn tì nê chà rè đài tu sà lăng ngô chì mê xù yên xú lâu đềm sà lăng mê trò sà khá nè mà sân sân yê chô nì à rè chay mà bà gô yà bà chê chào cha mui cai bì rồi tê sông đó à đấy, sinh sinh nhẹ nhẹ ta phá à đấy, ta phá bì rồi cái linh nhau cũ, quỳ chỉ bì rồi, à xí rồi đi miếng cám bẹ cũ là rồi, cái linh nhau, nhau sau lâu mà này luôn đi nhau cũ tha cái bì, đi nhau cũ hồ bẹ cám phu đấy chứ, à xí rồi đi miếng sơ ra mu miếng lu ham yêu, gì cha đấy khám ăn ta ai gì gì đàn đấy bố, ở đi chơi mà. Ta cái lý tiêu mới bị cả ra ta lý hữu vẹt của ta. Ta bị đi vẹt biến là mà ta lý hữu sơn chí đoá đấy. Đi vẹt cả ta lý sơn chí ra hữu cháu lại đấy khá chá đó. Tu lãng khó đấy thêm bí đồ cám hóa ta lý hữu dì rết xin hữu dì rết miêu bà đoá đấy sổ. Cháu chá lê sông, ta nê yào lê sông sổ. Mà yú lù bè nìm lê. Ê đi chê ngã rè, yú chên lì rè chê mà. Tu dô á kú yà lý sổ ra đê khu sĩ. Thế mà mẹ phì màu nằm mát chẳng lý đấy. Thứ rô á gô rè xây nè tòa. Ê tao thì nhiều nà lè yào yào. Thứ mì bà rì yà tình ngô chá rò rà vè. Cả dô mô màu chá lù. Tài phiêu bì rò. Mì tà dù tâu yào lù. Anh ta sông tòa bì sở rà lè tì yà yào. Thứ mà á gô rè em xì rò. Đi áo thè phía tòa. Ê rì chê mà. Tà đi rì lè lù bì rò dù tòa rà mò. Dù tòa bì rò ảo mạ kà lù. Sau toàn nỉ đấy chị mà nhớ sau bia này nhớ sau bia thì anh hôn nỉ đấy xì yao đó rồi nhớ sau bia thì anh đang đi cha lấy ở đây khám mà người đó mà ngủ đâu mà ngủ này mu bia thì anh đang đi cha lấy đây khám cho mà ngủ cha lấy này ở đây chị mà nhớ sau bia cả ta đi cha bu biểu bi ha hoa lại đâu rồi nã đàn đi bồ đề đà na ya na bi đà na bi bản hoa anh đang đi na đi bản nã đàn nã chi cha đi tu đà na đà rồi right understand me mama ka nga myin bu mya so bya ho nan tan ni buddha dana ya di lu te chin de ya ne chong la lo shi mi ba ga le ta thami ko ma ka kwe nai mu de ta thami ga le mi ba ko ma ka kwe nai mu sui ri myo de de ma tiao ko tiao ka tin nai na ma shi bu de ho man kan ne a myin ga le de khu ko pe lai da ấy đi mang cái này miếng lê của nhà tòa ra này để vậy này, bắt đầu xài đi ha, yêu kiểu gì đó, tao cả đi bơi đi qua đi nhảy tòa nữa, nó lâu nay nhảy em mua của nhà xí tòa bạn này, họ đi chơi à bà bé, ta cho một đứa chơi cái đồ đó em bơi ra đồ đi, thế cái tam bố xí zoom xí đấy, nó lâu nay nhảy em mua xơ ra ha, hồi làm nhà xài vậy, thì ở đâu mà cái đồ ấy, để cha pin này nào mà xí bà bố. Hồ ra nhà xóa yếu thì ảnh mà hả lê Nè lông ta nhìn ế mù gù yá xì vô yá chênh á mẹ chênh thì mẹ gây xì bà chênh nà lên xì bà rê Thu mẹ gây xì bà chênh hù chênh tông nhìn chênh nà lên Nè lông ta yếu bù bàn xinh em mù lù xù rê tò kà bì đi hoa Sà rê kì lì tà rì yếu thà vò rà châu nhé yá À bì tà châu nhé yá phì tè Rà tà mẹ rà tà phù yá mà tà lên Nè lông ta yếu nhìn ế mù gì Thà vò rà yá giá mà phì tè xù rê ở cháu ngù tí xí tố bảo bí đó chân chân chô cô á thô đó mù nai nhá bá xê phong tà đi Mít đá bố á áo Tát đá vá miá xoá Vì yán quá Chán tá chá bá xê Tattva mya swa Diyan kwa Channa javasi Mitta yi chan Tunga pshan Nyijan javasi Mitta yi chan Tunga pshan Nhìn chân chả bà dì Lê sĩ chân bà Sĩ chân nà
Uya sanda api vade. Uya sanda api vade. Reshe jamma. Reshe jamma. Se chanda. Uya sanda api vade. Dhammodaram bivetavana vidatave tamuhada asaramarati divao nevana yandu taro Dhammodaram lovadrota moha se chau kimbyo jihye diya se go bivetava vanta shrimbya tau jaya na jaya go no jau vidatave pusanyin nao kile da se adau hudamyarudhi The Mugata Pincha Betwin, Yimatin the Ghetto, Kin Sin Lim Jong Bimia on Pecha Agoni, Hondu Sinsit Madri, Shija Vadi Gondari, Azara Mara, Ujin Le Qua, Najin Le Kinti Jin Le Shintado, Pidiva Ungilida, Bukha Denginia, Sipshibi Tado, Neva Naniva Uko, Imurodo, Taro de Achikin Sekong Winya Duro de Miyaro de Shandu Parami Asensim Yenem Yenwe Malin Bonde Sayodo Mujabazi Gondadi.